Кӑҫал Литература ҫулталӑкӗ. Сире Чӑваш наци телевиденийӗн эфирӗнче паянхи литературӑна республикӑри паллӑ ҫыравҫӑсемпе тата тӗпчевҫӗсемпе сӳтсе явма «Литература тӗпелӗ» проекта йыхравлатпӑр.